Traduction sans filet numéro 96, le 23e épisode de 2017. Et pour poursuivre avec l'Afrique, vu que le printemps des poètes célèbre cette année les Afriques, eh bien un petit extrait de Ben Okri, un petit extrait d'un texte en prose de Ben Okri, qui se trouve être donc dans le recueil Birds of Heaven de 1996. C'est un tout petit livre d'un format minuscule, comme vous voyez. Et le premier des trois textes qui composent Birds of Heaven s'intitule Beyond Words et le sous-titre c'est A Secular Sermon, un sermon laïque, littéralement, Beyond Words. Je vais traduire seulement le tout début qui, d'un certain point de vue, j'ai envie de dire malheureusement, est plus que jamais d'actualité 21 ans après la publication du recueil. We began before words and we will end beyond them. It sometimes seems to me that our days are poisoned with too many words. Words said and not meant. Words said and meant. Words divorced from feeling. Wounding words. Words that conceal. Words that reduce. Dead words. If only words were a kind of fluid that collects in the ears, if only they turned into the visible chemical equivalent of their true value, an acid or something curative, then we might be more careful. Words do collect in us anyway. They collect in the blood, in the soul, and either transform or poison people's lives. Et donc je m'en tiens à ces trois premiers paragraphes du texte. We began before words and we will end beyond them. Nous avons commencé avant les mots, nous sommes nés avant les mots, et nous finirons après eux. Alors évidemment, on pourrait préférer une solution nominalisée avec notre début à précéder l'apparition des mots, et notre fin aura lieu après leur fin, mais finalement c'est beaucoup plus lourd. Je pense que finalement la structure calquée verbale est préférable. Nous sommes nés avant les mots et nous finirons après eux. Beyond them, c'est au-delà d'eux, c'est le titre du texte, Beyond Words, par-delà les mots, au-delà des mots. Et nous finirons au-delà des mots. It sometimes seems to me that our days are poisoned with too many words. Il me semble quelquefois que trop de mots viennent empoisonner nos journées. Words said and not meant. Des mots que l'on dit sans y penser. Words said and meant, et le and est en italique ici. Des mots que l'on dit en les pensant. Des mots qu'on dit en les pensant, des mots qu'on dit intentionnellement. C'est vrai que la tentation, ça serait de traduire par des mots que l'on dit intentionnellement, mais on perd bien sûr la symétrie words said and not meant, words said and meant. Des mots que l'on dit sans y penser, des mots que l'on dit en y pensant ou en les pensant. Words divorced from feeling. Des mots dénués de sentiments, détachés peut-être plutôt que détachés de tout sentiment. Wounding words, des mots qui blessent. Words that conceal, des mots dissimulateurs. Words that reduce, des mots réducteurs. Dead words, des mots morts. Alors une petite parenthèse, et c'est amusant parce que j'ai eu l'occasion, je crois, de parler de ça dans une vidéo récente, je ne sais plus à propos de quel texte, mais words en anglais c'est les mots et c'est les paroles. Donc effectivement on pourrait reprendre tout ce texte en traduisant par la parole, par les paroles. Nous avons commencé avant la parole, les paroles empoisonnées, les paroles mortes, bon, c'est possible. J'ai préféré traduire par mots. If only words were a kind of fluid that collects in the ears, si seulement les mots étaient une sorte de liquide qui s'accumule dans nos oreilles. If only they turned into the visible chemical equivalent of their true value, si seulement ils se transformaient en l'équivalent chimique et visible de leur valeur véritable, s'ils se transformaient
en un acide, un acid, or something curative, ou en quelques médicaments, then we might be more careful. À ce moment-là, nous pourrions faire plus attention. Words to collect in us, anyway. Et donc c'est ce collect qui a été utilisé dans la phrase précédente pour traduire l'idée d'accumulation dans l'oreille. Hein. Il le compare à du cérumen en fait. Bon, j'ai pas choisi de traduire par si les mots étaient du cérumen parce que ça serait trop explicite par rapport à l'image, qui est une image assez insolite quand même. Words to collect in us, anyway. Les mots s'amassent en nous, mais toutefois, il n'empêche, peut-être pour le traduire anyway, il n'empêche que les mots s'accumulent en nous. They collect in the blood, ils s'accumulent dans notre sang, in the soul, dans notre âme, and either transform or poison people's lives, et ils transforment la vie des gens à moins qu'ils ne l'empoisonnent. J'ai pas trouvé mieux en fait, c'est peut-être sur cet aveu d'incompétence que je terminerai, mais je n'ai pas trouvé mieux pour traduire poison en fait, des mots qui empoisonnent, des mots qui... Je pense qu'il faut quand même garder... Alors c'est vrai que si on avait la possibilité d'utiliser un adjectif, on pourrait parler des paroles toxiques ou des mots toxiques, mais là je n'ai pas trouvé vraiment de solution entièrement satisfaisante. Bien, le chantier reprend et j'espère se poursuivra demain, puisque demain c'est le 8 mars 2017 et on fêtera en fait le premier anniversaire de cette traduction sans filet, c'est le 8 mars 2016 qu'a été tournée et publiée la première vidéo de traduction improvisée. À demain donc, je l'espère.